Asiahcun Vaurawng Vaurawng zunthil tlangaunak kan buantual in kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu le a rak kan zoh te lai dingmi kan bia rak kan ngaimi nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. November thla ni 24 kum 2025 a si i tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzaan Vaurawng program hi phundang deuh ngai in kan i kan program kha atu lio ah kan kalpi cuahmah mi Ministry of Defense timi MOD operation kha a kal cuahmah ko. A kal cuahmah ko i thawngpang hi biathang a um, biathli a um i Vaurawng ah hin kan ralrin pahmi cu biathli hi kan chim sual lai ti hi kan phang ngai tawn i kan ralring ngai i kha biathli chim lo ding khan a si khawh cu kan ralring nain khuacaan biathli kan chim caan zong a um le kha cu zeiti awk a ṭha lo le i kahdohnak hi atu i ken kip hin atu i khi a can cuahmahnak zong a um. Cucun i timhlamh cuahmahnak zong a um. Biatak tein a chungril chunglei in a thli in mipi hi an cawl. Biatak tein mipi hi an cawl. I kan pastor te hna tiang, kan evangelist te hna tiang in tu hi an cawl. Ti hi Zei hme dak rak na theih hna thlam hi usih law. maw? Ha? Ai thlam Lai hi pe thlah. maw? Thlah, lai pe thlah ko. Live ah um bak lo hi. Hmm? Ka hmu kho bak lo. Ah, kei ka hmuh ko, a thlah ko hi. Sima? Oh. A thlah ko. Ka vun share ve ko cang hi. Oh, oh, si. Live ai live ai thlah ko. Ari. Oh, mah hi nihin ni ni zet a si cu. November thla ni 24 kum thom ti kum 25. Si, ka hmuh ko. Oh. Oh. Ce kha kha si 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 le vai kan rat thiam mu ka live hi khua caan ahcun kan van i laklawh deuh tawn le le a di operation kha ka ma i thazaang pek khi mipi kan rian bak si. Kan ralkap hna nih Shihdan ah front line ah biatak tein thi le nun ri ah khin an nunnak zong a liam cuahmah. A kenkip in kan ralkap hna nunnak an liamtakmi hna an hmanthlak tete an thawngpang te kan theih tikah a chim awk kan thei lo. RIP hei ti sawh kha men men kha dingah khan cun an paam tuk. Khi salute upatnak sang bik kan pek hna. A caan a phan te lai. Biatak tein kan miphun ning pi in sunlawih upatnak kan pek te hna lai. Sunglawi tuk in an chan tawi hmanh seh an nunnak sunglawi tuk in miphun ram ca an pek ko timi tu kha cu mipi nih hin kan philh bak lo ti hi van nolh ṭhan ka van duh i chungkhat rualchan an hawikom hna tuarpinak vialte kha kan tuarpi hna. Kamkhat lei ah ralhrang atu lio ah hin ral an kan tei piak pah cuahmah ti hi a dik diar cu kan thei lo nain kan thei pah i khakha kan nih khan thazaang cu a kan pek ngaingai i ruahchannak zong kan pek, thazaang zong a kan pek. Cun mipi hi zaithlang lo tein mah le zawn cio khan cawlcangh khawh le thazaang chuah khawh khar ka zuam cio rih hna usih law MOD operation caah hin kai tel ve hrimhrim a hau, ka kut ka thlak ve hrimhrim a hau timi kha rak philh bak hna hlah usih ti tu hi cu biafak khi biacah taktak khin robia cah bantuk khin Abel thisen au thawng timi hla mi kan nusal ṭha thisen nih hin kan hram bak ah hin a kan au hnawh ko. Kan ngai lai maw? Kan kan theihpi hna lai maw timi tu kha cu kanmah rian cio kha si cang. Cu a theimi paohpaoh nih khan cun zeite tal hi ka thawh ve lai, ka tuah ve lai, kai tel ve lai timi lungput ka rak nei cio hna usih law ka nung rih cu te ka dam rih cu te ka chan he pe ei ton cu i atu ah keimah pumpak sin zong nizan ah khan Lai holh ah hin nuhmei cek le vompi cek timi kha ka chim. Santlai lo cem i minung nih kan ruahmi hna nuhmei hi ti bantuk tar deuh ti bantuk nih hin khi an santlaih lonak khi a donghnak ah khin zeihmanh ka nei lo timi an an donghter bal lo. Zeitel zeitel hi tuahmi an nei peng. An i zan bak ah khan ka ruah lo tuk mi aw ka ruah lo tuk mi cu si liam lo voi dang zong ah thazaang chuah peng mi kan si ko. Tutan nan au mi tlang au tlang au nak MOD operation ca hin ka min cu rak chim duh hlah aw an ka ti le an min kha ka van chim duh ka duh ngai ko nan ka ka chim awk tha lo le anmah nih ka request mi si caah khan pakhat nih 100 pakhat nih 50 thlacam bak mi an si. Miphun le ram ca in thlacam bak mi an si. I anmah pawl thlacamnak hi Pathian nih ngai lo in um bal lai lo. A ngaih hrim a ngaih lo ahcun Pathian nih a hna cheh bia si lai. Ti tiang hin kei zong nih zumhnak ka nei ve. Cu tluk i thla a cammi kan si. I pakhat le bang hi cu Donald Trump bak nih amah minthut bak in ca a kuatmi a si. I a cakuat zong kha keimah sin zong khan a ka pek i hi Donald Trump sin in cakuat ka hmuh ve mi si ti i Donald Trump nih recognize a tuahmi tiang in thla a cammi miphun caah hika America ram ca zong thla a cammi si. Le ka chim duhmi cu khakha zeihmanh anmah nih pumpak in tangka kawl khomi an si ti lo asinain an neih chun tete kha le vampit bantuk kha neih chun te kha a herh tuk ah tin thazaang an chuah. Atu lio ah van ti ah khan cun zei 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 zeimawzat kha cu a van chuah khomi lawng te kha kan si ko ram leng ram leng ummi hi cu. Cucaah cun MOD operation ca hin nan tha nan nan thazaang ṭhul hlah u, nan tha ṭhul hlah u. Ka tuah ve hrimhrim a hau, kai tel ve hrimhrim a hau timi lungput ka rak nei cio u law ti kha ka van in cah duh ta hna. Tuzan hi ha hin khi a tlacop deuh khin tuzan hi a herh ning khan kan van kal i Pu Zo Tum Hmung nih hi a van kan ṭhutpi khawh i kan i lawm taktak. Anih hi America ah Washington DC area ah zungbunh bakin zungbunh bakin miphun ram caah ti a si khawh chungin a fimnak Harvard University bak i master degree a lami si. A fimnak miphun ca bak ah a hman, a thiamnak miphun ca bak ah a hman, a thazaang miphun ca bak ah a hman. Amah a dam lo ngaingai, a dam lo ngaingai bu in tu tiang hi atu hi tihin hi muihmai kan hmuh. Amah sining dirhmun hin cun a ṭhawng ngaingai tu hin le Pathian zong a zaangfah tu tiang aman kan ṭhutpi khawh ca hin tu bantuk aman kan ṭhutpi khawh ca hin a cung tampi kan ngapin tu zan hin hin tu lio i kan man i buaipi ngai mi TPS timi temporary protected pass ti si ko lo mu cu mah cu kongkau cu amah zong nih khan a van kan ci van tlau ta le kha van line ah man chia sual ka ti si mah kongkau kha update a herh ki mipi nih theih awk ṭhami a van kan tuahpiak lai i biahalnak zong kanmah nih siseh mipi lei kap siseh theih kan duhmi biahalnak zong kan tuah lai i cu pin ahcun ani hi cu chim ding ruah ding hal ding tampi a um rih le hi kongkau hi kan van focus phat lai i cu leikap kan dih si si le ka dang tampi biaruah ding tampi kan nei si. Atu cu zeihlan cam ah amah hi caan ka van pek lai i atu lio atu ai van linsa cemmi TPS timi kongkau he pehtlai in chim awk a ṭhami tiang vial kha van kan chim ding upatnak he Pu Zo Tum Hmung ka van in sawm. Dr. Boy Pu Van kan i hmuhlonak zong a sau. Vaurawng hi ka ngai lengmang. Hi tuzan ah kan i tong kho hna i kaa lawm taktak. TPS timi cu Temporary Protected Status ti a si i US acozah nih caan karlak chung te i um khawhnak runvennak protection kha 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 a tuahmi kha si. Cucu President Biden chan ah khan a rak tuah i a vun peh i nihin ah President Trump nih kha TPS kha Kawlram caah khan a ngolter cang. Thaizing hi a donghnak ni a si i kha i thaizing hin ni 60 chung ah khan a nung lai ti kha si i cucu January thla ni 24 kum thong kum ruk in a thi cang lai. Cucaah kei hi cu ka chim tawn i sini ka si lo sinain kan theih khawh kan hngah khawh tawk atu i TPS kha a nun khawh i a peh khawhnak ding caah khan biatak te Washington DC ah hawikom dang zong he kan i zuam hna bu dang zong he kan i zuam hna i cucaah cuka i ka hmuhtonmi kha ka chimmi kha si. Thawngpang chia ngaingai si ko. Thawngpang chia ngai si ko. Zeicahtiah hi TPS nih hin a tlangpi in pali hi a pek khawh. Pakhatnak cun deportation ti si i mah le umnak ram ah Kawlram ah kuat ti lo khan pakhatnak ah. Pahnihnak ah tlaih le khih thongthlak lo ding in atu ah tlai le khi tam ngaingai kha bantuk kha TPS a ngeimi nih cun kha kha tlaih khawh a si lo thongthlak khawh a si lo. Cun a pathumnak cu work permit kan timi kha rianṭuan khawhnak kha ngeih kha a si. Kha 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 a si a dang pakhat cu khualtlawn khawhnak a si i a biapi bikmi cu hi pathum rianṭuan khawhnak, thongthlak khawh lonak, Kawlram kuat khawh lonak mah kha kha pathum a si tikah khan hihi he hin kanmah Lai Chin phun a tampi hi TPS ra se nan um ti kha ka theih. Nan caah thawngpang chia si ka theih i pakhatnak ah kei zong ka ngeichia ve a si khawh chung kan i zuam kan i zuam cio hna. Sinain cozah nih bia a chah tikah zeiti awk ṭha i thla kan in campiak hna. I amah belte nihin zong chun i tlak meeting kan ṭhu i zeitindah President Trump nih hi biachahnak a tuahmi pi hi TPS a ngoltermi pi hi a nunter ṭhan lai kha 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 January thla ni 24 kha caan kha karlak um caah khan kha karlak kha zeidah kan tuah khawhmi um lai maw ti kha kha nihin zong cu kan i ceihmi cu a si. Cun Dr. Bawi zei ruangah dah President Trump nih hi biachahnak hi a tuah ko ti kha kha asilole zei bantuk ram kha dah TPS an pek timi biahalnak ah khat rua tiah ka ruat i zei ruangah dah President Trump a kuttang mi awaka ti usih DHS nih hi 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 Wanji nih biachahnak a tuah nu nih Zei ruang dah biachahnak tuah ti si ahcun pakhatnak ahcun Kawlram ah hin thimnak a um lai i free and fair thimnak ṭha te tlung te tuah khawh a si lai. Ram zong ah hi Kawlram zong hi zeimawzat kha ṭhanchonak um cang. Cun hriamtlai pawl hi i hmuhthiamnak zeimawzat um i a biapi Kawlram kha ṭhat ko a ṭhat lei a pan ko cang caah khan an kir ahhin an caah harnak um lai lo ti kha biachahnak a tuah. US a ummi atu TPS a ummi hna hika rat tikah khi zei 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 ti maw ti in TPS a ummi hna kha Kawlram va kir ko hna seh Kawl ralkap nih zeihmanh harnak an pe hna lai lo Kawlram a ṭha ko cang ti kha anmah US cozah an hmuhnak cu a si. Mah cucu atu hi thaizing kiptu lei ah kanmah nih ca kan chuah lai. Cun US cozah zong cu kan chimh hna lai i a hihi i Wanci nih biachahnak a tuahmi Kawlram kong a theih ning ah aa palh. Zeicahtiah tahchunhnak ah kannih kan tuah bikmi hi Khrihfa in kan hremnak kong si. Thaizing kip tu zong cachuah kan i tim rih ni zan ti ni te ah thuk lai ah kha khatakhen AG Assembly of God biakinn pi kha vanlawng an khangh ko. Kha pawl kha kan ṭial i cucaah cun Khrihfa an kan hrem, a dangdang zong an kan hrem. Remdaihnak zeihmanh um nemam rih lo. Vei hi atu i thimnak tuahmi zong hi atu yong yi ko pali le hrawk lawng te tuahmi si ti kha kha atu hi ca kan ṭial lai i atu tu cu teng kanmah hi cu puvan Thanksgiving hi thaizing kip tu cang lai hi aka kha vai ca ni khat ni ah maw zungkhen kai ṭhan te lai ca ni ni ma hrawng kha kuat khawh khi kan zuam lai si ma cu cu atu i TPS kha an donghter nak a reason a ruang cu Kawlram hi a ṭha ngai ko cang nan kir zong hmanh ah hin nan ca harnak um lai lo ti kha an timi kha si. Cu vial cu a tawinak i chim ko ning law ka lawm. Si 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 a tawi khawh chung tawi in na van chim le kan van i laklawh deuh men lai. Ka pu van nangmah caan ka van pek ta le atu a chimmi cungah khan comment siseh biahalnak zong siseh. Siseh, atu ah na van chimmi Kawlram cu a ṭha ko cang, a dai ko cang, nan kir kho tiah a tinak a sullam hi uh, khatlei van ruah ahcun makha ca na ṭialmi ka hmuh ka te ah khan uh, nai hrawnghrang i kha ciaphianh kongkau he pehtlai in uh, Mi Aung Hlaing te pawl he biaruahnak hna nei in zeipaoh a ṭhatnak lei in kan khaan ko la ti hna bialehnak a um sual hnga maw ti kha keimah ruah in ka hei ruah i ka tha a hong nuam deuh mi khi a lo. Nain tlawmpal ah cun a si ṭhan lo. Zei ruang dah mi hi khirh ding ah Kawlram a him ko ti hi a ti hnga ti nih khan a van ka ruahter ṭhan i uh, Cuti a si ah Min Aung Hlaing te lei ah hin an ṭang deuh timi kha a sawh duhnak a si maw? Asiloah a hngalh bak lo taktak ma si ko hnga? Va tlung a tlung dingmi khi va si hna selaw khi himnak ah hin ṭuanvo a la kho taktak hnga maw ti kha ka van ruat tuk i maw cucu ka van in hal. Oh, Vei hi Pu Van, na vun ka halmi cu vei ah i atu i biachalnak a tuahtu i Wenci zung hi DHS an ti i Homeland Security an si cu. I Kawlram kong i policy a tlaitu cu ramleng kong a si tikah State Department nai chei Wenci ṭhana nih an tlaih cu mu. Asinain khai Wenci nih ti ve midang zong hi ka ruah ko hna a ti cu. Kha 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 atu i Wenci nih a ming a chuahmi order a chuahmi ca kha rel ko u law zei ruang ah dah timi te kha Kawlram hi a ṭha ngai ko cang. Nan kir nan him ko lai. Thimnak zong hi ṭha te a tuah ko lai hi. Kha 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 a tuah tikah khan a ve State Department cu nang che yun ci cu kan ton pah lengmang mi hna can si ko. Cun nizan ti ni te zong ah cun kha vei Congress na hearing bak an tuah kha mu. Kha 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 cathanh an chuah Congress bak nih Republican hi an chairperson a si. Republican bak nih a hruai a tuahmi si. Yang Kim nih anmah nih khan Democrat he statement an vun chuah ṭi i a ra laimi thimnak hi si ca cun US acozah nih hi hi kan duh bak lo ti bak hi statement chuah hna seh ti bak anmah Republican atu atu vei ah ka vun kuat te hna lai i Dr. Bai nangmah zawn na kan telpi ko kha mu congressional briefing hi tu hi 2023 kan tuah i acozah pak nih a tuah bal lo cu tunai te lawng kha tuah cu kan i lawm tuk Pathian zong kan i lawm tuk mah a tuah lawng hmanh si lo ding ko anmah hluttaw bak nih khatakhan cathanh khan chuah cu example pakhat te lawng kha i thimnak kong kha an thei tuk ko cu thei tuk ko a cu si a tuahtu nu hi maw a si lo ah President Trump nih hin cun a tlangpi in cun kanmah zong kha travel ban tiin US luh khawh lonak ah khan Kawlram kha a telh cang mu. Mah a telnak a ruang a reasons zong kha a taktak lo ti a ṭialnak khan US caah dakaw threat US ca ṭih kan nung a kan ti cu. Kannih cu US ca kan ṭha tuk si. Khakha si i zei ruang bik ah dah si hnga asinain zei ruang bik ah dah si hnga nihin lawng caan chuah ko i cucaah cun um, vei ah thaizing kiptu tu le Thanksgiving a si cang thaizing cu hohmanh zung kai ti lai lo. Cucaah na ka halmi hi hmaizarh lei ah hin rak ka tenh te u law ke minute 15 hrawng a karlak ah rak ka tenh te u law hmailei ah cun kan khuatuak ning a fim deuh men lai tiah ka ruat. An thei lo maw tiah cu Pu Van ah hi tluk Congress hmanh nih pen thei cu mu. State Department thei tu ko cu kan i tong lengmang ko hna cu. Khakha si zia hi ti an tuah ko hnga ka ti cu ca cun kei tu nih cun ka ruahmi tu cu thaizing hin ca kan ṭial lai i kha kan ram hi him ri lo hi zangfahnak tein TPS cu mai cu vaya na donghtermi kha nunter ṭhan ko ti kha tuah cu kan i timmi cu si. E, na ka halmi cu biatak te si Pu Van. Kei zong ka ruat na ka halmi kha. Cucaah cun zar donghnak lei hrawng khi nili ni hrawng ni nga hrawng maw chan hna nan ngeih si ah khan cun mah mah hrawng hrawng kan cawlcangh ning tete zong kha update kan tuah khawh te hna lai cun kan kan ruahmi pakhat cu atu kanmah hi Burma Research Institute kanmah lawng kan si lo cu midang member Refugee Council USA member kan si cu mu khatakhin atu CBC USA member kan si bantuk kha si abu bu zong kan tuannak ummi vei hi atu bantuk hi aming an chuahmi hi taza choi usulaw ta zeidah lo lai ti bantuk zong kha kan i ruahmi hna zong cu um. Cucaah cun hmaizarh cu cawn li ni nga hrawng ah khan minute 10 hrawng caan in ka pek a si ah khan cun atu na ka halmi fiang deuh kan leh khawh men lai. Kan khuaruahhar ko. Kan khuaruahhar ko. Cun atu ciaphian lawnglawng cu va va si hnga dik maw va ruat law election cu li le hro si ko cu nu le ngakchia man nan theimi si ko cu mu. Mm. Ko va na lungtling ma? Kan leh Tling tling. Kan leh kho rih lo. Tling ko. Si patum hi ani cu tha tein Research Institute Burma Research Institute Myanmar nih ti me Burma nih ti me. Ah Burma kan ti. Si. Oh, Burma Research US, US nih hin atu tiang Burma ti a ti US acozah nih Myanmar timi hmang lo. Mm. Mai hi Laimi hi research lei ah hin kan chambau cemnak pakhat a si i mah sining ai phuang duh bak lomi ai thup bak mi phun kan si le Burma Research Institute nan timi kongkau zong hi ciammam dek hin khi vei hal khi kan duh pah le keimah zong hi ka interest mi bak si ve le asinain kha kongkau khu cu a va thuk deuh lai caah khan khi ka van chim duhmi cu a dik ning tein a si a si a si fiang tein na theihmi lawng kha nang hi a chimmi na si le ki uh, khan hman bantuk kin prediction bantuk khi tampi hin nang na chim tuk lem lo na chim tuk tawn lem lo le mu le cu takah na theihmi na ton ciami a si bakmi kha na van chim tawn le ci kam khat lei cun kan i lunghmuih tawn lo na bia na bia chimmi ah hin le kan i lungsi deuh tawn lo khi ralṭha deuh zong khin a si lai dingmi zong khi van chim pah hna ka Laimi uar ti si cu prophecy bantuk prophecy bantuk kan hai pawl khi mu a va si liam lo zong ka nga pawl kha kan si tikah khan cia tu i TPS rolopi i hiti a van chuah tikah hin Donald Trump hi Min Aung Hlaing nih leikap nih hin zik an nawh khawh. Ani an mi hin i bribe a tuah khawh silole khi anmah kanmah leikap lobby nak hin NUG le te ko si mu. NUG le lobby nak hin uh, ralhrang lei ralkap lei lobby pawl nih hin Min Aung uh, Trump hi naihniam deuh an ton khawh hlah maw ti khi ke ke cu ka ruat ngai. Le asiloah amah pumpak decision a tuahmi bak dah amah hmuh ning bak zong dak cu dak va si ko hnga mu. Ani hi blind khi ve bak in straightforward taktak in rian he a tuan thluahmah mi a chun le zan he ai dang bak thluahmah le hi mu nihin chun thaizing le nihin chun bia thaizing bia zong ai dang thluahmah kho mi si tikah hin har ngai cu zawn te cu na na theih dawk in liak that mi a si ahcun na ka thil ta lo. Hmaizar ahcun caan hna um ahcun Esther Park kha ve ah som kho ve usalaw anih hi Pathian nih a umpi i atu hi PhD a kai cang. Public health lei ah PhD kai cang i cun naite Chin kum thar zong ah ra cun DC zong ah meeting kan ngei cuka zong cun hmun kip ah a tel cang. Cun hi atu hi a rauh hlan ah December thla congressional briefing tuah kan amah nangmah bia na chim lai ka ti kei cu ka chim lai lo kha kha si Esther pa nih hin tam deuh cu keimah nak a chim kho lai tiah ka ruat. Cun atu na chim ah dam theimi theimi zei si cun atu mi online nih hin kum khat ah US dollar million pakhat a si rua ka ti. Ka ka hi ka hin law firm kha a hire mi hna num ma kha kan thei. Cun atu zong hi tlawmpal cu kan nih cu na theih bantuk hi DC khua kan saupi khua kan sak tikah cun kan nih kan nih kan ruahmi cu President Trump kha zeitindah Min Aung Hlaing teinak ding caah a lunglu lak i bia kan chim lai ti lawnglawng kan ruat lo cu. President Trump kha Min Aung Hlaing nih khan bia a vun chim ve tik zongah zeitin kan khamh lai ti kha kha okay ve defense offense kan chuih cu bawlung bawlung chi si se lo mu thu kham kan um chel cun ah hmai ah kan kal chel khi te kan um i cutikah cun Min Aung Hlaing i Washington DC a cawlcang ning kan hlat ngai cu. Mah cu kanmah lawng kan si ti lo ti ka hin mah ka si i atu zong hi thawngpang kan thei pah mi ummi cu Min Aung Hlaing hi vei si cu uh, Myanmar Peace Center lio ah khan kei tlawmpal ka rianṭuannak tete ka van ten pah i mu Ten pah ko. Ka ruat mu. Kei kha 2013 kum thong hi le kum 13 in 2018 kum nga chung Thailand Chiang Mai ka um e ka ti kha. 2013 in 2015 tiang kha U Ting Sing nih National NCA timi pi kha Nationwide Ceasefire Agreement kha a si cu. Kha chungah ka um cu. Kha lio ah khan nan theih bantuk mi ong khika lei kha U Ting Sing te nih a ngeihmi cu Myanmar Peace Center kha an ngei cu. Kha Myanmar Peace Center ah khan US i degree sangsang ngeimi US ah citizen a simi US ah vei ah green card a ngahmi hna kha tam lak te a lak hna cu. Khana khi tu kha num go tu tiang khi. Khoika set ah num kan the lo sin Kawlram chung ah num ko. I atu a si kho ngai mi cu atu cu nan theih ko hi mu Washington DC an ralkap tan zong ngei ve ko khi. Mah ca cun Min Aung Hlaing nih hin NCA lio i chan hmanh ah khatluk i US i min thangthang anmah Kawl pawl an si cang mu. A lak ning hin tiah aa chiah ko hna cu. Cucaah cun kha bantuk minung hna zong kha tu hi zeiti maw ti an cawl kho ko. An cawl kho ko. I amah belte atu atu President Trump cu a khuaruah ning na ti kha a chun zan aa thleng an ti. Ani cu ani cu businessman a si cu mu. Business and negotiation cu khi nanmah Khrihfa upa nih thil pakhat nan tuah tik ah a ngei kan chia te sual lai ti bantuk nan phang bantuk an si lo cu mu ani cu kha sung le miak mah lawng kha si ko hi a mi online taktak va ṭan theng kha cu si theng lai ka zum lo amah belte zeiti maw ti i i pehtlaihnak kha amah amah US i interest kha khi a hmuhmi zong um kho ko cu. Tahchunhnak ah atu i chiaphian a timi kha puvan atu naite i US Congressional i hearing ahcun tlawmpal can chim ko cu kei zong vei ah Eravati News interview ah khan kha kong kha ah US nih chiaphian kong hi kanmah Kawlram ah Thailand ca lawng si lo US ca hrim hi a kan ṭhi tuk ti an ruat e ka ti cu. Cucaah cun uh, vei ah khi atu cu million bak in mi hlan hna. Cun atu zong cu zeimati cu an an cawl an cawl ve ko i amah belte uh, mi online duhnak zawn i ruah lawnglawng kha cu a si hnga maw ti hna cu kan ruat i ah ka lungfim rih lo ka lungfim rih lo na ka ti mi kha si ko khi tlawmpal khua dei ka i ka te kha si i nihin lawnglawng cu thil cu kei cu fiangte ti ahcun Uvan hiti a tuah lai timi 50-50 ka ruat. Mu. 50-50 ka ruatnak cu a dang Somalia e Syria pawl kha cu tuante khi biachahnak tuah cang cu. Sanan kan nih kha evacuation tuana kan i tikah di che zong i hna usih ti kan ti ka cun kan ram zong cu elect cu khapi kha si an theih ko. Kan i tong lengmang ko hna cu. Khakha si i ah ka vai ah na ka halmi cu nangmah za Dr. Boy kan let kho lo ti kha kha a man bikmi phi si ko. Sinain sakharam cu vun kal tu a si lo mu. Se se zeikom siseh leh awk ṭhami tiang na kan leh i biatak tein nangmah zong kha lungre thei ngai in hi kongkau hin nan i hmaithlak ve ko. Zapi zaran nih kong ceih sawsawh si loin mu. Zapi zaran cu kan lungduh bia fai ngol hei chim. Comment hei tial. Bia fai ngol i bia hei biafak hei chim tiang khi si aho sin hmanh a phan lo. Khakha nan nih cu atu nan nan bia nan bia hi a thei hnga dingmi action a la kho dingmi hna sinah khan ca nan ṭialmi bia nan chimmi kha a phan i khakha a biapi ngaingaimi minung atu lio kan dirhmun ah khan cun khi biatak tak i thazaang pek phu bak khi nan si i Khrihfabu zong nih hin in dirkamh bak hna sehlaw tai Khrihfabu Khrihfabu PUSA Khrihfabu kip zong nih hin rianṭuannak ah hin pehzulh tein na thazaang ṭhawn chung na fimnak na thiamnak biatak te i nangmah nih nai piak chung paohpaoh hi cu in dirkamh hna seh ti khi keimah pumpak ka saduhthah khi a si ve. Keimah pumpak zong nih a si khawh chung in na rianṭuannak hi zapi nih kan thiammi zong si lo, kan huammi zong si lo, kan ti khawhmi zong a si lo i, i biatak tein ram a daw vemi pakhat dirhmun in nangmah le na policy na na hmuh ning khan thil kha na kalpi vemi kha si i minung ruah ning cu ai khat cio lo tu lio ah hin le atu an a bik in Democrat le Republic karlak ah hin Republican karlak ah hin thil tampi khi um le pumpak kha karlak kha cu ki ve va um ko seh lo mu. Asinain practical taktak a simi thil cu um ko cu le practical kan ton cuahmah mi ko cu um um ko le kha kha kan ton taktak mi cu mah kha si ko. Kan ruahmi le kan tuahmi kan ton taktak mi cu ai dang peng i kha kha le a va ciahmi cu si. Le Cakha tiang kha van si ta rih seh law a karlak ah van tenh ta ka van duhmi cu nai hrawnghrang i kan van theihmi US Foreign Poli Foreign Department lei nih Kawlram kongkau ah an chuahmi statement bantuk a simi ah khan siseh cucun uh, Aung San Suu Kyi nih 1 billion a rak chiahmi kongkau kongkau siseh mah kongkau kongkau kha na theih tawk in mu theih tawk te khan chim khu rik van duh. Se tunai i to nih statement an chuahmi cu kan kan website ah ka vun kawl lai i zangfah na ka chuahpiak te lai mu. Daw Suu Kyi nih 1 billion hrawng a chiahmi kha ka lung cu um taktak e kei cu. Mah kha kha. Vaurawng ai hin tu kum hnih kum thum kum li chung kan au cangmi cu US bawmnak kha si lengmang i he zeital a chuak maw ti zong kha nikum hrawng kha cu puva nih leiba caw nawn kha ka cawi i zeihmanh ka leh khoi ho lo i e ni kum kum donghnak lei i ka thinlung a um ngaingai mi cu atu US hitin US ah hin bank min hi tin an ti Federal Reserve Bank of New York an ti. Cuka bank ahcun Daw Aung San Suu Kyi nih 1 billion hrawng a chiah. Mah cucu ka ruat i ah mah hi hal ding si. Mah bak hal ding si. 1 billion cu million thongkhat si kaw. Zeicahtiah a taktak lo ti ahcun thilri ngeih lo ahcun kan tei kho bal lai lo cu mu. Hi vaurawng nih he kum li kum nga chung nan tuahmi zong hi mah hi si. Kha si. Nain a halmi cu an rak um ko. Ve chim ko ne le NUG nih an hal ko. Ko hi kum kha hrawng cu le ti van si an hmu lo. I kei nih hi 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 biatak te ka ruat. Amah i Daw Aung San Suu Kyi economic advisor pa Sean Turnell kha kan i tong. Zeitin na ruah? Kei ka ruahmi cu kanmah kan phaisa si ko i Kawlram phaisa si ko. US phaisa si lo caah hin President Trump a sinah hin President Trump US phaisa kan i hal lo hi kanmah kan phaisa kan i hal. Amah belte President Trump i a khuaruah ning ka theih hau. Anih cu thil tuah cu hlawhtlin kha duh cu a phi chuak kha duhmi pa a si President Trump cu. Cucaah cun i cun businessman a si tikah 1 billion ning pi kha cu a duh lai lo, a duh bal lai lo. Atu hi keimah tuak ka tuak tikah kungma chungah hin i interest interest a tu mu a tu lawng te ma 200 million fong ka chuah ka chuah ka chuah cu mu kei nih cun 1 billion kan phaisa bank a um 500 million kha rak kan pe a tu kha 200 million si 700 million rak kan pe law mi ong hlai cu kan thlong bak lai kan ram hi democracy ram ah chuah lai i na theih ko cu ta US democracy ram si zeitluk in na ca that tua Saudi Asia na hawikom cu Thailand lawng lawng si san tlai lo kha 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 ti usala tha ngam ka ti son tha na tha tuk e ka ti i mah cu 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 ka tak te ti ko kan mi cun kong cu i kan kan chim i atu kan kan chim i zei zeidah a va lawh te hnga kei cu US phai naite i naite congressional hearing kan timi Congress i chiana puai zong cu kong cu an tlawmpal cu an tenh cu an tenh a ṭha ngai i mah i chiana puai di hearing sadi ah khan a dang zong cu ka ruah na zeitin nan ruah zeitin nan ruah ti ka ti hna i mah cu tu hi tu hi atu Thanksgiving di ahcun mah kong hi zeitindah ka duh ning ahcun US Congress hluttaw nih hin President Trump sinah khan kha he kan phaisa zong selaw anmah phaisa si ko mi mah hi cu pe phot ko tu 1 billion kan i hal hna lai lo 500 million plus atu 700 million rak kan pe amah belte kha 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 a ai a hi idea a tha ko ti hnu ah khan cun zeitin ta timi tu cu detail in tu a hau te lai i kha 700 million kha a va si kho lo zong man ah kha 300 million si seh law 200 million interest kha cu kanmah kan ta cia ka hei ruat ko hi 500 million thok phot ko to re kan ti sa law okay 500 ah cu Naypyidaw kan phak lo zong hmanh ah vei hrawnghrang Mandalay le khika le kanmah Laitlang le cu Sagaing le Makui an naih li hrawng Naypyidaw kiang kap hrawng cu 5 million kan phan kho lai hi mah hrawng kan phak tikah khan kha President Trump he Naypyidaw he kan i naih ngai ngai cang cucaah cun vei a tangmi 200 million kha rak kan chap rih tuah zukhor cawh ban a mei kan hmu cang i kan tlaih cang i ti ah khan cu khua ka ruat lengmang i khi cu mah hi a ṭha bik ko lo a phawt zamh kong tu kha cu ram chung ummi meithal tlaimi hna anmah nih khan thei lai i khi khatiang kha cu ruah zong ka ruat nuam lo kei tu kha cu Congress nih ah mah idea hi good idea bia si ko hi an ti i. President Trump nih ah mah hi cu ruah ko tu ṭin pia tu rak ṭin pia ko hol kan ti rak chuahpi tu nan plan zeitin na si zeitin nan mi ong hlei nan thlong lai ti tiang kha a phak ah khan cun kan i kan rian kha a dong ko cang tiah ka ruat i mah ca cu atu Thanksgiving hnu ah cun biatak te hmaithlak ka tim. Zeitin nan ruat ve mah cu Pu Van? A si si a si kha ya man ten tar sa khate van hlan ah khan si si putum van kan chim mi hi vei ah up to date thil ti lawng te man si cun van ruah ding te zong ka van tam ngai le i Vaurawng nih tlang kan au mi kan tlangtar ti kha kan philh lo ding kha MOD operation timi kha Ministry of Defense timi tlangtar an tu hi tlang au cuahmah a si i ral zong doh cuahmah a si i atu ah hin zin le kuan le bom le vanlawng le way 12 le jet vanlawng tang khan kan mipi hna an um cuahmah ko rih le atu hi a dok biatak tein i phomh lio bak a si i a kenkip ah raldohnak ka fak taktak in a chuak i kan ralkap hna zong an nunnak nichiar te hi nunnak an a liammi thawngpang te kha kan theih. Kan le ralhrang lei zong kha kha khi tampi kha atu an teinak lei kap kha kan mipi nih hin an hmuh thluahmah ti kan theih. Thawngpang ṭha lei kap deuh tu ah khin kan hei ruah ko i Cucaah mipi nih biatak tein thazaang kan pek hna, thazaang kan chuah hna khi a hau i tlangaunak men lawng hi i rinh awk ṭha ti lo ti kha si i tlangaunak lo bakin inn kip bakin tangka a thawh bal lomi inn lam kan inn lam an in fanh hna, inn lam kan fanh hna. Tlang a tangka a thawh tawn komi cu zualko bantukin kha i kawh a si. Tangka a thawh bal lomi cu biahri tirh le inn lam fanh nan tong ti kha hika hmun an ralṭha tak in keimah pumpak hrim nih hin kan challenge ngam hna, kan au hnawh ngam hna, biahri kan in tirh hna, inn lam kan in fanh hna. Zeiruang dah tangka na thawh bal lo, na zeidah ti? Na hrut na fim ko maw, na lung a fim ko maw? Khua na hngal ko maw? Na hna chet maw? Na mit a caw maw? Na fim ko a si ahcun rak um sawh hlah. Cucu zeidang bia ka um ti lo. Le atu ah tun ka chim bantuk khan nuhmei cek le vompi cek kan timi zirziak hla ka voi tampi kan sak cang. San ka tlai lo timi um lo. I phe thiam awk ṭha mi thil si lo. Nun kan pasal ṭha hna an sian lo tuk mi an fanu ṭha ṭha an fapa ṭha ṭha tu ah hin an nunnak a liam cuahmah. Kha lio i khiarcar ngai i rak um kha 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 aho hna hmanh tla lo vawlei hna zong na tla lo van hna zong na tla lo Pathian hna zong na tla lai lo khuachia hna hmanh na tla lai lo cucu rak i theih nangmah hna lawng na tla men lai cucu rak i theih law atu MOD operation ca hin cun na cawlcangh ve lo zeitel na chuah lo a si ahkhan cun minung hawi sinah a ṭhu ve ngam ding ka si lo a dir ve ngam ding ka si lo an capo seihmi zong an ni ngi an ni ngam ve ding ka si lo ti kha rak i theih u ti kha hika hmun in a thar in van chim ṭhan ka van ka van duhmi ka si le update pakhat te ka hin ka ka neihmi um le Pu Van Kam Hakha Khuathar sin khan ani cu ai nolh cang. Ai nolhmi hi pahnih pathum zong nan um cang. Dawr zakhat MOD operation ca khan na van thawh ṭhan le kan i lawm tuk tiah kut benghnak van ang tak ta hna usih. Te midang cio zong nih khan khoi maka khoi maka talak kha cun kanmah vau rong lawng si lo Chinlung media zong tlang an au a kenkip ah tlang an au ai khat dih tu lio cu nang nin nang maw ke maw ti kha um lo ai khat dih kha kha nan thawhnak ka pawh khan rak thawh cio ko u law thawh lo tu khan um hlah u ti kha kan chim duh cemmi cu ke a van si bik ko le kha pu van kha na bia ka van tan ta le van chim ta le cu ke ke vang nih putum chim ah khan van nalh tha tha ka van duh men la. Hello siseh update tu ka van tuah hmasa la mu. Oh. Uh, update ka tuah lai te ah zan zan tian zan ah kan ral uh, kan khemmi Victoria khemmi a ummi uh, kan ralkap pakhat a nunnak a liam tan ah za an vuimi. A fale hi ngakchia tete an si i Victoria camp ah king a songh tawnnak tete kha a fale nih cun a king songhnak te ah khan an va leng tawn. Hiti i a nunnak a van liam dih hnuah zingka paoh ah hin a fahniang te nih hin a nu hi ka pa kan leng la tiah a ti i a king songh tawnnak hmun kip ah khan a kalpi tawn. Mah mah thilri ka theih ah hin ka nunnak bak nih hin a celh bak lo si. I nihin i kan dothlennak MOD operation kum nga chungah a voi khatnak chungah hin cun kan miphun kan dihlak in kut hi samh ko hna usih law ti hi ka zan mang tiang hin kai manh phan ne. Hi cu miphun pakhat a simi nih cun rak ruat cio ko le ti kha ka van chim ta le. Pu Khen Cung Khuabung Melbourne i ummi a si i MOD operation ca dollar zakhat hihi atu tiang update ka tuah khawhmi si. Kha kan kutbengnak kutbengnak he kan lunglawmhnak van langhter si lo. Siselaw pakhat biahal a hal awk zong khi a har ngai kai harh ngai le atu i 1 billion kong ah khan Nai i khati a van thang ngaimi Kawl news hna nih khan cun hnabei sei ngai khan a ṭial zong kha an va um ve i mah hna pawl kha atu ah na van chim tikah kha kong kha uh, khi van chim ṭhan van theihter ṭhan hna kha a hau ding phun kha a van si i mihi kong ah hin teh uh, Hei kan pek khi va si selaw NUG sinah hin maw an pek hnga maw timi makha thawng ka theih ka te ah mi zei sinah dah an pek hna hnga timi kha Kawl news zong nih khan zeihmanh kha an ṭial lo tikah Min Aung Hlaing sin hna hin a si hnga maw ti hna khi phai lo le phai lo khi ka phai i makha kha zawn kha fiang deuh tein von kan ruah kho law na na hngalhmi chungin ti kha ka van in sawm ko. Ah, atu na ka halmi cu a fawi ngai cang leh ding ah. Ah, a pakhatnak ah cu President Trump nih hin Min Aung Hlaing sin ah cun hi phaisa a pe lai ka zum hrim lo. Zeicahtiah uh, US i president bi pakhat a si ve tikah vawleicung politics a thei tuk. Cun Kawlram kong hna atu le bang cu uh, Khrihfa an kan hremnak kong hna a vun thei ngai cang. Democracy kong zong thei ngai cang i uh, Min Aung Hlaing kut cu a pek hrim lai ka zum lo pakhat. Cun aho sin ah dah a pek lai timi hi uh, Ve a ruak kan hal rih lo, a tuan tuk rih tiah ka ruat. Amah belte a haltu cu an um i cu a haltu lak ahcun kei cu kaa tel lo. Oh, kaa tel lo. I atu i ka vun chimmi kha cu kannih cu research group kan si tikah khan research institute kan si tikah idea chuah kha si ko cu. Tahchun ah Vaurawng nih hin kan i lawpahnak pakhat um i cu fundraising kuat ko an man ko cu khakha cu kan chuah cu ruahnak ṭha te kan chuah i mah kha i pek tikah khin pek khi va si seh law cu a tam lai fawn lai tikah khan keimah i research i khuatuak ning ahcun an tinco cio kha cu a hau rua tiah ka ruat ko. I khoika dah kan va hman lai timi hrim kha cu military strategy kan suai cu hau cu mu ralkap nih strategy an suai hau i tahchunhnak ah nai deuh ah khan Eravati English edition ah ka hawipa Billy Ford he cabia kan ṭial. Cu cabia kan ṭialmi ahcun kan caṭialmi khi cabia sawsawh si lo i policy lei deuh kha si. Cucu kan timi cu US acozah nih hin India he ṭuanṭi hna selaw Min Aung Hlaing dohnak ding ca cun India kha biapi tuk kan ti. A biapitnak cu US cozah bawmhnak hi Kachin sin ah phak hau kan ti. Va ruat u law, kha Pu Van Nang si Pu Dr. Bai si zong ah nitlak nichuah lei khi Thailand lei khi Kachin cu ramri si lo cu mu. Ani an ramri kha cu Karen le vei uh, Karenni pawl kei kha an si i ke Kachin kha va hla tuk cang. Kachin an ram ding kha cu Taluk si cu mu. Kachin ramri pakhat um rih cu India si cu tahchun Arunachal Pradesh hna ke in cucaah cun US bawmnak hi Kachin kut ah phak hau. Myo Hlaing te te taktak cu kan duh i cucaah cun Kachin kut ah phak hau ve cu Kachin kut i a phak khawhnak ding ah cun India lei ah hin Kachin kut ah a phan kho kan ti. Tahchunhnak ah Arunachal Pradesh PNC ah cabia kan ṭialmi si ko a thli thup si lo cu mu. Tahchun atu cu Chinlung zong in Kachin ram ka phak khawh si cang cu mu. Sagaing ke phak khawh si cang. Cucu pakhat. Cun kanmah Chin hi kan biapi tuk kan ti. Kanmah Chin kut ah phak a hau. Chin kut a phak tikah hin kanmah Chin lawnglawng hmanh kha si lo khoika dah va phak khawh rih kan ti si ahcun Chin he ramri simi Sagaing le Makui khi khi Chin lei a kal a hau kan ti. Zeicahtiah kannih i cabia kan ṭialmi i kan ṭialmi cu atu i Naypyidaw kha zeitindah kan lak khawh lai lak khawhnak ding ka cun US cozah bawmhnak i Chin kut a phak hau i Chin khin atu i Makui kha a luh hau i Sagaing kha a luh hau i Mandalay lut le Naypyidaw a lut lai ti kha kan ti. Si mah cu cu si i atu atu ka ti bantuk khan a pakhatnak ah cun ah President Trump nih mah nan ruahmi cu phaisa nan kan halmi cu hal phu si ko ee. Sinain atu na ka ti bantuk khan na ka hal bantuk khan President Trump cu sin zeitin ka phaisa na man lai ka ti ko ki cu. Mu zeitin nan hna rak chuahpi to ati ati hna lai ka zum ko cu. Kha tikah khan cun amah nih cun Kawlram kong cu a thei tuk ve cu mu. Nang a che vun ci ṭha nan ko cu State Department. State Department thei tuk an thei to. Kha tikah khan Min Aung Hlaing teinak ding ahcun a Chin kut a phak hau, atu Kawl pawl PDF kut zong a phak a hau, Kachin kut zong a phak. Kha bantuk cu tuak lo cu an um lai lo. Cun atu NUG si ah atu meithal a tlaimi sa an za tuk an za tuk ko. E, kha kha tiang kha cu kan phan rih lo kan phan rih rua lo tiah ka ruat. Cucaah cun atu cun na theih bantuk cozah cu phun nih um cu mu State Department ocho yi paing si kan nih kha cu atu hluttaw paing kha Congress lei kha maka le kan target mi cu si. I Congress nih khan maka kha a a ṭha ti ko pe ko ti kha ti salo ti kha kha kan i kan saduhthah cu si. In na beisei maw Pu Van nang zeitin na ruat? A ruah awk bak ka thei. A phaisa si lo cu mu. US phaisa si lo cu. Cu bak si bak lo. Kan mah ta bak si ko. Ma Dr. Boita zeitin na ruat? Common sense. Te Kai din dim nih van kan luhpi le kan i lawm. Hlan hna van kan van kan tanh piak pah la le mu ka ka lak ah khan ten le si ani hi ke ke ba rian a tuan buin tu rian lawi ka bak kan man kan thutpi le si a cung ah khan kan i lawm. Hlan hna ka putum hna nih kan request duhmi si si le nangmah hla duhmi te hna kha van tial law ani cu zei hla paoh sa khomi si le kan van kan sak piak te la. Le si atu i nan bia khan si chim cu har ngaimi si ko nain kei zong khan na chimmi kha a tlangpi cun khi ka vai ka vai hrawm ve ko. Ka vai hrawm ve ko le mah belte cu keimah le kap khan keimah kuai ka va kuai ve mi cu atu CBCUSA nih kan ti khawh tawk tein 12 million kongkau kan buai ngai le 12 million kongkau khan kan chim ṭhan tikah khan 3 million hrawng 3 point something million hrawng hrang kha a vai vuan mi kha a si. Le kha zong cu zong cu tu hi a hliam kha an dawi cuahmah ko le a si khawh chung cun khi zeidak an va lawh te hnga cu kan kan thei lo le an ngol cu an ngol lo ti tiang kha cu khi a thei a thei dingmi an theih ko lai le hi Aung San Suu Kyi nih 1 billion bak a rak chiah ko mi cu hi hohmanh khi kan buai huam lo le kan buaipi taktak bak lo le NUG nih hin te Fakpi in a buaipi taktak maw hihi maw the Bawṭia sawsawh na a buaipi lawyer hna hlang ve in biatak tein a si khawh nakhnga ding tiang na buaipi maw? Asiloah statement hi chuah bantuk ṭuṭak le vi ṭuṭak tiang maw buaipi maw? Lawyer hlan tein si kho ding hrimhrim hnak khin hi kongkau hi a buaipi in vai ah mipi tangka a si timi dirhmun sining tiang khin langhter ko khin hmu ding hrimhrim khin a hliam khi an dawi taktak maw sa hi si law kap kho ding tiang taktak a hliam an dawi maw si lo si si le hei dawi sawsawh i a hliam kan dawi ko kan kap kho ti lo hei ti tiang a hliam kan dawi piak timi hrawnghrang te khi nangmah na hmuh tawk mu ati jian sim na har le nai lung si maw NUG nih hi kong hliam an dawi ning kong kau hin na lungtling maw nang pumpak mu te hal ta ka van in duh. Dr. Boy, anmah a chung ummi kan si lo tikah khan khatiang tiang kha cu kan nih kan kan thei khawhmi um lo. Amah belte atu i kanmah i kan va au ve mi kha cu anmah an rianṭuannak a bawmtu si hnga maw, thazaang petu si hnga maw ti bia kha si ko. Zangfahnak te ka bia kha ka ṭhial selaw ka philh sual lai Dr. Baitu kha. A hmasa i nan ka halmi Congress biachahnak timi te kha mah kha atu kha kan kuat chat box ah kha mah te khan na vun ka piak piak kho hnga mah kha kha Okay, okay, mah hnu okay, deuh si si. eh mah ka Oh, si si, si si. Mai hlan ah mu tuna khan Pastor Jonathan Sui kha doctor degree ma tu maw pakhat khat atu i Burma Research Institute nan tuahmi hi tampi kan i hman a ti mu thazaang Oh. le keimah pumpak zong nih hin atu thesis ka rak ṭial lio hrawnghrang khan mu Kawlram he pehtlaimi ca hi ka kawl ka hmu bak lo cu aw le utan fapa khon te si cu min ka kan phil cu. An min u. Aw aw amah kha ca kha ka hmuh chun cu si le cuti ngaingai i peer review ki article pawl mu kha pawl kha a um lo le kan alok chong ngai cu le Oh. atu bantuk Burma Research Institute nih tha tein document nan tuah i i nan tuahmi hi zaran nih hin cun a man kan thei lo le mu asinain siang a kai i PhD te hna master te hna a cawng cuahmah mi nih hin cun Kawlram mi dirhmun hin cun an herh bak an herh dih lai hi a sullam hi ke ve kan a ṭan phu mu a man hi kan kan theithiam lo si timi kha Oh, hi oh. Ka ka vun chap ve tuah lai mu. Oh. Atu hi US ah asylum a sokmi nih hin kan hmang ngaingai in ka ti. Mah cucu kaa lawm ngaingai. Atu kha kan website ah khan resources timi ah khan kal i statement kan chuahmi siseh, ca kan ṭialmi vialte Thantlang khanghnak kong kha vialte kha um dih kha khi khi asylum a sokmi caah cun khi bawmchantu ṭha taktak si lai. Fangkhat hmanh in kan pek a hau lo. Kan website ah kal i mah cu lak ding kha si ko. Si, Dr. Boy ka lawm. Si, Burma Research Institute hi America ahcun atu ah US Census Bureau um cu mu. Cucun Pew Research timi khi um khi aw. Si. Cucun zei si cu Heritage zei si Heritage Foundation an um. Foundation Cun aw. atu ah, si atu ah Stinson Center timi zong um. Cun ISCI Brookings ti si an um len. Sinain Kawlram kong a buaipi mi hi cu pali panga an si. I anmah hna zong hi cu lam nai tein kan ṭuanṭi hna. Si si si. Mah hi research hi a biapi taktak mi khi a si i America hi research bak nih kei cu a ṭhanchoter a sersiam ti bak hi cu ka hmuh ning ka si. Research kan theih lo ahcun mi chimnak lu lu la mi bia luklak khan thil a kal le a taktak kan thei kho lo cu le kha khan thil kal ning ka ram kal ning a hmaan ti lo. Cucaah research hi a biapi taktak ti hi ram pakhat sersiamnak hnga ding ah khin a foundation pakhat taktak khan ai tel timi kha kei zong kha ka hmuh ning ka si ve le hihi na rianṭuannak hi biatak tein Khrihfabu hi a ṭhawng cem kan si le A dang hi cu hi bantuk kongkau hi a pemhmi kan lo caah Khrihfabu nih hin in dirkamh bak hna seh ti hi kei cu ka saduhthah a si ve. Uh, Khrihfabu pakhat nih dawr zakhat cio uh, tel hi cu in in pe cio hrim hna selaw hi hi hmailei ah kan fa kan fale atu a cawng liomi hna nih hin ṭha tein pehzulh kho hna seh ningcang te pehzulh kho hna seh ti hi kei cu thazaang ka pek bak mi si ti te kha hi tu na van dirpi mi Burma Research Institute kongkau ah hin uh, van tenh ta ka van uh, ka van duh mi kha uh, a si le Ka lawm ka lawm tak si. Atu kha ka bia kha ka van chim le na ka halmi kha um um la ve. Hei kha si chat chat box te ca kan kuat mi um. Oh oh si si oh ka cu um oh si. Te kha Si ma ka oh ka van ka van langhter la mu oh. Congress Oh Congress lo ka van ka van ka van share la mu si ka te. Oh. Kha van chim pa ko mu nangmah nih. Hello. Uh, atu a cung bik i press release timi kha na hmu maw? Oh, hmu ko hi, kan hmu ko hi. Congressional hearing on Burma timi kha na hmu ko. Oh, ma PDF te kha vun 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 click ko. Oh, ma kha kha. Si. Ma ah hin uh, a laifang ta khi naite ah khan Congress nih hearing an tuah. Nang chia yi committee nih hearing an tuah i mah kha cun Democrat le Republican um oh mah kha kha mah pi hearing khan tuah mi kha si mah pi hi vun ti duh ti hlah kan chan kan chan a sa hnu le kir than ko zangfahnak in kir than law biachahnak an tuah mi te kha kan chim oh view ah khan kal than ko view ah khan PDF te khi view PDF timi kha Saloma ka si lo Oh, mah ka kha to support timi kan hmu ko lo maw? Oh. Second paragraph khi kha second paragraph te khi biachahnak an tuahmi cu si. Pakhatnak cu a ra lai dingmi Kawlram i election hi atu a yong same election a deu a si a tak a si lo ti khan a cozah timi cu Trump nih hin condemn tuah seh hi a ra lai dingmi thimnak kawl ralkap tuah dingmi hi a hman lomi a si atu yong sawsawh si e ti kha kha Trump nih khan condemn do seh kan duh e ti kha biachahnak pakhat an tuah. Cun a dang biachahnak pakhat an tuah rihmi cu atu Trump acozah nih hin biatak te Kawlram kong i a zuanhnawhnak ding ca cun Special Representative and Policy Coordinator for Burma timi hi kha position pi a thar pi kha ser seh an ti. Khat kha bantuk pi Kawlram caah tiah position pe a ser i minung pakhat a khan a khan cun hmal ngei taktak in okay a tuan khawh lai an ti. Mah hi President Biden a chan ah tuah lomi si. Si mah hihi uh, Dr. Boy voi ah kan nih hi voi khat cu na kan telpi congressional briefing hi 2023 kan tuah lengmang kan saduhthahmi cu kanmah nih tuahmi si loin anmah cozah pak nih an tuah ding kha kan chim tawnmi hna a si. Tutan ah an vun tuah tikah kan i lawm ngaingai. Atu bantuk hi Congress nih anmah Republican kha chairman bak an si Democrat an bia chah cang zong nih he ai ti kan hi cun atu raldai thimnak kong si bik Kawlram representative Trump i special a aiawhtu bak le coordinator bi kha mah pakhat te kha a tuah khawh ah khan cun khi fakpi a lu cang lai ti kha kha ve kan hnabei si mah te kha kanmah zong nih khan kan i lawm tuk i mah mah statement chung kan welcome cun khaka i a tuahtu bikmi kha Yang Khim si amah cung zong kan i lawm timi kha si mah te kha atu tiang a sang bik kan phakmi kha si ko. Kuvan na ka hal mi kha si rua tiah ka ruat. Ma ka sa ko. Le pakhat te van chim ka duhmi cu hal atu zan bia hal cu kai har bak ve le. Uh, 1 billion kong kha ka bai sei lo tiah ka Van che re tari kan pi ni hin hla na man sa ta o kan ti lamang le ve a. Ah, si se si Van ngang ta ko ni la hla van dan ta si o di nim zong hi. a caan man lo ka van kan tet mak mi si le hla zong hi van i meh pah kan hau le khalan deuh ah khan Mong Lai Thi Chong ti nih khan MOD operation ca khan dollar 50 na van thawhmi kan rak hmuh ko ti te kha kutbengnak lawmhnak van langhter ta hna usih mu. Le si tuzan hi a bia tak mi bia kan chimmi hom lomi zong kha nan ngai hom lomi comment nan tial to le ka cu nan ko nan mah sining tu kha lang ko le mu le hi thil sining cu a sining taktak kha vei kherhlai le langhter kha a hau ve mi kha si le kha bia ngaih khi a van har deuh phun khi si asinain a biapi mi si kha si ahcun dim dim nan van kan ṭhutpi khawh le kan i lawm putum request na duh mi a um maw dim dim hi ani cu zei hla poh ai ready kho mi si jukebox timi khi a no ngo lang kha lo kha Amah amah a lungmi te ka vun sa phot selaw mah hnu ahcun vai ah ka vun i thawh ve te lai. Din dim dam ko lo maw? Jukebox timi khi din dim si cu. Ah. Dim dim jukebox nan thei ma? Ka thei lo e. Thei lo cu ve ve dang kan kan chim te la. Tu an caan dam la lo. Okay. Lairam ngeihmi rem thiam lo timi hla ka van sak la mu. Pukio, Pukio hmung phuahmi si. An rak chim tawn tuan phung bia cung mu van lai bang van sang ah zuang in cung thlatang le arfi tawng hna ram cu an lungrawn le khuazung dawh cu ka van sul ve zan mang manh lo ram cu. Aw ai dawh hringhran kan lennak ram America lungdiriam in leng lai pei din lungkil ka nawl zawn ah Zangal le bang taw a ram tlai par cu Lairam ngei me a rem thiam lo. Hei zuat ning law cu ai dawh cu eng ka ti dum nuan ai dawh hringhran cu. Kan semnak Lairam hi bang cang ve seh. Nihin lungkil saduhthah le thlaza ka cam zingnu theithiam hnga maw? Aw ai dawh hringhran kan lennak ram America lungdiriam in leng lai pei tin lungkil ka nawl zawn ah Zangal le pan taw a ram zeifar cu Lairam ngei me a rem thiam lo. A ṭha hringhran zeizong a tling Laimi hna zong tutin cuai ve cang hna. Vairang catin par cungah cuang cang hna. Kan cung zingnu lairel ngai hi duhnung lomi na kan cawisan ve hi. Aw ai dawr hringhran kan lennak ram America. Lung diriam in lenglai pei tin lungkil ka nawl zawn ah Cangan le van taw a ram tleifar ah cu Lairam ngeih me a rem thiam lo. Ram lum lai tlai u le nau i thuan le tang zadan tluang thuk ram in ngaihnak pezai van in hal hna ni lo nan dam hna maw zei ṭuan nan rel Kawl kai langta si hal an hrang ti maw? Aw ai dawr hringhran kan lennak ram America. Lung diriam in lenglai pei tin lungkil kan nawl zawn ah Cangan le bang taw a ram leifar ah cu Lairam ngei ve a rem thiam lo. Hello. Van cang le ban to ti cu van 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 leh piak hna a thei lomi kan um sual ah. Ka thei ve lo ah. Atu hla bia ka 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 fian lomi tam tuk. Dim dim nangmah nih chim ne si ahcun thei pawan thei lo he. Noah. Cangal le bantu cu ka thei ve lo ee. Veilo Ah. veilo khi si lo lo ma banto timi cu ti an rak ah kai palh sual la chim ṭhan hlah ning. Si ko si ko atu na timi kha si ko. Si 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 Dim dim ah cangal le banto. A sau sual la ka cu voi dang ah ke nih mo ka. Phun fing biaruahnak kan nei le cuziah cun hi ko ha pawl kau kau kha kan chimmi um rak ngai ti hna seh. Le hi kong kau caan kha si lo le mu cu lai bia lai hla kha thuk deuh i biaruahnak kan nei ve. Le si ko seh. Putum lei kam kan van kal la le puan na bia hal hlan ah ka philh sual la. Putum kha tu a donghnak bia na van chimmi ah khan Congress of US Foreign Foreign Department nih khan atu fail a si timi mu fail state dirhmun ah dir. Cucun uh, election zong a sham elections tuah an i tim timi kha an chimmi kha um le mah kha Trump nih a theihpi hna hnga lo maw Congress nih an theihpi hna hnga lo maw Khakha ziah mah khakha an bia kha um ko ṭung timi te kha ka van vei ka van chim chih duh i Pu Van nih van chap selaw a si kan caan zong van kal pah cuahmah cang mu hleikhat a van tling pah cang lai le dim dim hla pumkhat van i ring te law atu hi a van kan lehnak bia a hi a duhmi bia zong van ka van kan chim piak chih selaw kan donghnak si nawn cang ko lai. Siseh, atu i Dr. Bawi van chimmi kha makha kha si. Congress nih khatakhan naite ah khatakhan an tuah i Trump sin a phan rih hnga lo maw? TPS piahtana atu a hong chuah ṭhan. Anmah le anmah an bia ai kalh hei ti ko usih. Makha kha ah phun khat siselaw cun mi hika hin bia an van halmi biahalmi a um le Thawng Cung Lian nih a halmi Atu lio refugee kong ah Trump nih Joe Biden chan 21 in 25 kar Refugee khu se ya thong tong ting ting hnih le thong sawm thum le thong nga interview tuah ṭhan le an case file zoh ṭhan ding in a timi kong hi van kan halpiak an ti. Um, ma cu pakhat. Cun keimah ah uh, vai 1 billion kong ah khan ka beisei ti lo ka timi kha Kawlram mipi caah Daw Aung San Suu Kyi nih bank ah Kawlram mipi caah ai chiah. Ma cu bak cu hi tluk in Kawlram mipi kan thih ri kan nun ri bak i a la khotu Kawlpa Kawlnu kan um lomi hi me hi ka beisei ti lo ka timi si. A poi taktak ka timi hi cu. Le ma cucu zeitindak nang zong nih na hmuh ve? NUG santlaih lo rumro van ti zong cu ma si ko hnga? A si lo ah zeidah a khamtu bik hi a si cem ko hnga timi kha mah caah cun kan ta bak a simi kan i chiahmi kan lak khawh ṭhan lomi cu kanmah santlaih lo bak ti khan ka ruah i ka beisei ti lo ka timi kha si. Ma cu te cu ka van chim duh le na ruah ning te kha van kan hrawmh ve la. A lai dir e. A lai he dir kho. Bik Eh. Biden a chan ni ka dir. A ṭha ṭhan maw? Ṭha cang. Ṭha cang, ṭha cang kha tu van chim ko. Hello, hello. A toi a toi deuh mi kha ka vun leh hmasa hna lai i President Trump nih Biden chan ah refugee a lutmi pawl case kha ka zohter ṭhan lai tiah a timi kha ṭha tein ka hlat lo sinain White House a vun ṭialmi ka hmu CNN vun ṭialmi kha eh lai hi Tha ko lo maw Pu Tum? Te kha a ṭha cang a ṭha ṭhan cang rua ka ti tu cu aw tunai kha lai ṭha lo mi kha lo i te ko nan atu i Biden a chan i a lutmi hna an case kha ka zoh ṭhan lai timi kha cu zoh ṭhan aa tim caah kha khan a chimmi si ko a zoh ṭhan ko lai ti cu ka zumh kha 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 i nihin bia si hi atu i ruahnak vun chuah ding caah khan cun a tuan tuk rih tiah ka ruat. Cun vei ah Dr. Bawi atu na chim i Kawlram cu fail state a si sham election a si e tiah a titu nu kha atu i hluttaw i Congress ah khin committee cu an ngei cio hna cu mu. Khakha nangai chia i committee sub committee kanmah Asia le tlaitu bik lutlai bik Yang Khim kha si cu. Amah i a chim bak mi kha na vun chim ma kha na vun ngai ve se lai cu kei tu cu ka va kai ve i a hmai bak ka ṭhu i a cu si khatluk i amah chim ko mi kha State Department na ngai che yung ci ṭha na za ngai lo cu um phung si lo ngai ko lai anmah White House zong nih ngai ko lai amah belte atu biachah tu biachah nak a tuah tu kha Homeland Security ka si ko sinain khatiang tiang biachahnak a tuah ko cang ah khan cun Mah kha tawk ah kan khuaruahhar mi cu si ko cu. Kan khuaruahhar. Mui pada bak ah nung ri he ninga ni hrawng cun ninga ni hrawng zar ni na caan nan ngei si ahcun ka ti mi kha si. Kan khuaruahhar ve ko. Kei zong khuaruah ve kha. Cucaah cun atu hi atu hi TPS kha kan in pek hna lo ti tiang cu vum ri seh lo mu. Cun Kawlram election kong hna kha a free and fair election si lai. Kawlram a ṭha ko cang ti tiang tiang i DHS nih an ṭialmi kha cu ah mah hna hi Vei ah tu hi wai wai a thaw a thaw deuh mi hlah maw a din pah aw ti awk khin lai lei cu si selaw kan ti hnga i zan ṭim hnu a ṭial mi si rua ti ding ka si cu bantuk si fawn lei a si ma cu siseh cun 1 billion kong kha Pu Van na vun ka hal ṭhan i ka ka lawm. A hmasa kan tlingte ka chim lomi um. Khati i May Aung Hlaing nih February ni khat 2021 ah ana a vun ting cangka khan kha phaisa kha chuah kha a tim ve Min Aung Hlaing nih. Chuah aa tim i cutikah Biden kha aa thawh i a ming a chuah. Executive order chuah i kha phaisa kha chuah kho lo ding chiah u ti kha a ti i a ming chuah a chiah i kha phaisa kha chuah kho lo ding khan a tuah Biden nih. Cucaah cun zei ruangah dah an lak khawh lo timi cu a hmasa kan leh bantuk khan ka thei lo. Zeicahtiah a haltu lakah kaa tel lo. Si ko seh cu hi thil hna hi very interesting si ko nan ti si ahcun anmah NGG upa zong sawm ve tuah u law mu. Zeitin an in leh hnga hnga. I tahchunhnak ah Biden nih a duh lo zong si kho cu kanmah santlai lei lawnglawng kha ruah loin amah Biden a chan ah khan an hal cangmi khi si kaw. Mah ca Biden zong nih khan zeitin a duh lo cu ma va si hnga mah zong cu ka thei lo. Cu atu tu cu atu President Trump chan a vun phak tikah hin kanmah zong cu ah hi thil hi cu kan i le nan theih ban nan kum kum sak ah US phaisa lawng cu kan hal lengmang i mah nak hin cun kanmah kan ngei ciami tu hi mah ti hi hei au khuang ve ko tu usih si kan timi cu si. I i i a biapi bik cu kei cu cun ah ve ah thilri ṭha ngei lo ahcun vei kan te lai lo. Cun nan theih bantuk i a cheukhat nih US hi US nan ti lengmang kan ti lai si lo. International politics biapi tuk. Nihin ni ah Min Aung Hlaing atu election kong ah ralṭhatnak zong cu Taluk dik ko dirkam cang cu. Russia nih dirkam cu mu. Atu India zong nih zeidah lo lai kan thei lo cu. Cucaah cun US chawnh khawh hi a biapi ngaingai. Mah hmanh ahcun atu cu kei hi ka mang hmanh ka mang ka manh ding $1 billion hi si. Thawngpang thawngpang thar a um ahcun keimah le chim awk chim khawh ding um ah khan cun ve kan update te hna lai. Cun nan ka hal lo nain Dr. Boi le Pu Van a donghnak lei a phak a si ahcun mu ka siaherhmi te chim ta ka tu TPS he pehtlai in maw a hnu ah ma ka chim te lai minute 2 lawng Tua chim ko tua chim ko. Eh tu ka chim ko cang lai te. Kha TPS cu cozah pi nih a dongh te mah belte ni sung kha a nung rih i a thih taktak kha cu Feb January thla ni 22 hrawng maw si cu ni 60 cu mu kum thong hi le kum 20 le kum ruk kha a va thi lai. Ka siaherh mi cu ka siaherh bik mi cu hi a si. Immigration attorney, immigration lei lawyer kha sini kha hlang cio u. Mah ka siaherh tuk. Ruahnak chimmi e asylum e a zum hna lo. Kanmah zong rak kan zum hlah u. Zeicahtiah immigration attorney kan si lo. Cucaah atu te hin lawyer kha sini kha a ṭhami te kha kawl kawl u ti kha chim kan duh hna. Zeicahtiah policy i January thla i a dih tikah khan cun a consequence kha zeidah a hnu ah a zulh lai timi kha biapi cang. TPS nih cun thongtlak khawh lonak a khamh kan ti cu mu. Runvennak a pek cu protect kha ICE nih tlaih khawh a si cang. Thongthlak khawh a si cang. Deportation kha protection tuah kan ti. Kawlram ah kuat khawh lonak ding ca TPS nih a khamh cu. Atu cu TPS cu um ti lo cu. Cucaah tlaih i kuat khawh kha a si cang. Kha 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 a sullam cu si cang. Cucaah cun uh, kei hi ralrinnak bia hi ka chim chim hi ka hman ngaingai i cucaah ka si bikmi cu si thla kan in campiak hna. Uh, thla kan in campiak hna. I kan ngeihchiat ve Laimi nan tam pah rua a number zeizat hrawng nan si ka thei lo sinain hi zali zanga hmanh hi si dawh nan si si dawh kan si cu tluk cu kan tam rua. Mah cu si a biapi bikmi cu Pathian sinah thlacam cu pakhatnak si sinain immigration lawyer kha i mah kha kha simi kha hlang khawh kha i zuam u ti kha ser bia kha chim ka duh tampi ka lawm. Siseh si. Kan i lawm. Le sin a chim bantuk khan tuzarh chung tuzarh hi Thanksgiving week cu si kaw family kan US lei cu family tete in caan hman zarh khi si le zeiti kan ṭhut khawh lai hi ka thei lo. Le si caan ram cang hmasa cem ah hei si ko selaw nangmah he atu na chimmi NUG lei i pakhat khat hi na van sawm kho hnga maw? A ruah awk ka thei lo. Extra tu cu ka sawm khawh lai cu ka zum ko. I extra hi atu research le cun PhD kai cang i si NUG cu ruah awk ka thei lo. Si nangmah le extra le NUG lei minung pakhat khat mu. Hi nih hin atu kan ram kan ram dir kan dirhmun kan sining taktak hi Oh. Avei ah hika le kap international level siseh US level in siseh hmuh ning le pom ning hi van i chim kho deuh seh ti kha request tuah ka van duh mu. Le Oh ve mu. Nanmah caan ram nanmah caan ram cang cem ah. Oh na bian tan lo. Naite kan Chin kum thar ah khan duh na ngaihchia i wunci umu zo a ra ko kha. Si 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 aw. Eh, nan ni kum kum hmasa a ra lengmang ko i. Ucu ucu zo ka a ra ko lo tu kha. Rai rai an ban ra ko si Chin kum thar ah khan amah ke a chim kho bik tu cu si lai amah amah chawnh khawh ka rak zuam te lai mu. Aw. Amah nih khan kha kongkau zong kha zapi theih te khin ho kan chim kho ve hna seh law. Si cun ṭhuat kan bu le viar deng lo le le mu si ngai te cun hi cu bantuk level ah hin cun khi atu vei ah kan buai ko kan lung kan lung thil cu kal lo sina khan thil kha hinak a tam tuk i buaipi ding simi tu hi cu buaipi awk hna kan hei hngal lem lo le mu. Dr. Bawi pakhat kan hal ve to lai na ka le ri lo kha. 700 million cu rak kan pe sela US nih. Min Aung Hlaing hi kan thlongh lai na zum maw? 700 million cun ka zum bak ko. Ka zum ka zum bak atu hi tuk level man kan thlongh cio ma lau an ka chia ko lo mu. Oh. Ale a cio ma lau lengmang ah hin khi a cio ma lau kan phak poh khin biuha thar khi a van ser ṭhan lengmang le ralhrang cu a fim tuk ve le mu. Ka khan phun dang khin a chak a van merh lengmang le kan lo tlau lengmang le hi a poi tuk timi khi si. Atu zong kan van ṭang ṭualmal ṭhan le atu hi ṭhawn tham kan van thok ṭhan le ka tha van kan tha van tho ngai ṭhan le tu hi mu. Le asinain biuha phun dang khin a kan merh ṭhan lengmang le si ko. Cu lo cun paih i kan lai paih i ai ṭhawng taktak veve mi an i lak bantuk a donghnak i ṭang ṭangkawp an ti mu mu. Oh, ṭangkawp. Ṭangkawp an timi dirhmun khi kan phan lengmang ko. Voi hnih kan phan cang. Voi hnih tel kan phan cang. Le ti man kan phan. Ka pu van man chap min um maw cu cu dim dim hla kan sak piak la donghnak ah mu. A um ti lem lo. Se dim dim kan sak piak ko seh kan caan zong a van tlai pah cang le. Cu kha dim dim. Putum van request duh hlei min mi um maw? Um um ti lo ka lawm zan dang siseh. Ah, se dim dim. Nama nih. Se putum te chan lio hlan deuh seh mu. Chan lio se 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 nama nih se. Vawlei cungah ka lung hnem kho. len hoi lai hi. Nunnem na rei tiangah bawm lum chiar ar fano an na ram bang nunnem te aw ka ti. Pansiar Mari an ka biak le ka ton he maw san lo ka can taw ka si. Khukṭhi rual hawimi cu lengno run an kai ah chawhra darza phun tiang an kam chawhra dar chim lo rulrep ngei lo val hi mun su chan zei bik ai chim lai. Kei san tlai lo val hi nan ru sang kai ning lo sung no na nu le na pa nih mun sawm tel lo chiar hin nang zo rua lo ti hin ngun bu val si lo an ti hna. Nunnem na rei tiangah bawm lum chiar ar fano an ram bang nunnem te aw ka ti. Pansiar Mari an ka biak le ka tong hi maw san la lo ka can taw ka si. Tlangcung chok hlei sen ri doi rel fino hoi nun le sungkhun samthla remte cung khua nu nih an siang rua lo kei co ding in kan bang tham rua minun nem Khuachin tlangval mi nih chawṭha in kam kun ko kawm chung khi sia khi bang in cawn ti ah an ka ka rak in tiang ka thuai nawn o thil bang na philh cang rua ka ti. Nunnem na rei tiangah bawm lu chiar ar fano an ram bang nunnem te aw ka ti. Pansiai Mari an ka biak le ka ton he maw sana lo ka can taw ka si. Hello. Si. Patum hi hla hi na uar ve ma? Ah, kanmah kan chan lio hla cu si kaw uar e pei nih a sakmi saruak a ti e ngun bor a si maw? Duh hei si lo ma duh hei sak. Aho paoh nih cun aho paoh nih rak sak viar mi si ko le hla hlun si ca khan mu. Le Duh hoi si duh hoi kha khan a si kha la khan a cang a cang a ca a zi zawn ti khan na uar cem. Ah ve a chan sau cang i kha bantuk le kan ruah lo nak a sau tuk cang i Nang he a ṭha te ngai ṭhan hau put a si. Na von na von ruat thang ti le le Ti man man chim ko ning la. Ci khuachin tuang dang mi nih chawl ṭhan dar in in kam kun ko kom chung sia bang in chawl rak rak in ti kha thuai nawn aw thil bang na philh cang rua ka ti timi hla kha timi zawn te cang kha hlan lio cun ilan khi tam ngai cu aw chawl ṭha khi chaw tam deuh man kho mi le rumra ne deuh mi le mirum deuh mi nih in han an han mana Kawm chung sia bang rak cawl te ti ka kan ti khan na phil cang la maw? Ti zawn te ka van uar ngai le kei cu mu. Pu Van te uar cang ka thei ve lo hi lai a thuk ngai cu. A thei me a thei Pu Van na uar cemnak hlei a cang um maw? Ka uar dih ko ma hi hla cu. Nuva nuva ṭang ṭha te ai um cang mi bak a ṭhen ṭha tein a ṭhen khotu remcang tein a ṭhen a fonh ṭhan khotu hla si cu. Cucaah cun Lai hla vialte lakah a ṭha cemmi hla cu Mai hla hi a si an ti cheukhat nih. A ruang cu ṭha te i khi IT um cangmi kha ṭha tein lungtling tein a fonh ṭhan khotu hna hla a si ti si. Mm. Vei Hnatlak cu tein mu. aw Dr. Wei nang kha cu a bia lei khan a si i mu. Mm. Mm. Kannih kan chan ahcun hi hla hi kan rak duh ngaimi cu kan lung dakaw a kan lenter khawh cu. Oh. Oh, si. Atu tiang he ka ruat i ziah hi bantuk hla um ti lo ee ka ti cu. Atu chan lai hla hi zeitin dik kan lung khi a kan lenter kho ti lo. Tu a tahchunhnak pawl kha mu kan umnak fing le tlang zong cu aa dang ve cang i mah ca cun si hnga mu. Atu atu dim dim mah bantuk duhhoih hla pawl hi cu Lai lei kan sining taktak kha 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 a langhter i kan lung kha a kan lenter khawh cu. Si a bia kha cu vum rih seh. Si. Si si si. Hi bantuk hla ani hi hla hlun vialte a thiam viar. Atu jukebox ka timi bantuk bak kha si le. Cucun dothlennak ah hin a kenkip ah hin Chinlung media siseh, Mara lei siseh, Hakha siseh, Thantlang siseh, Vaurawng zong siseh, khi flexible tak in a cang bak kan telpi ti bantuk tak khi hla lei kan si tan i commando a kan kaltu se tu zong hi rian a rian a tuan le hong loi bak in a rak kan thupi mi si le a cung kan i lawm taktak ti kha nga van chim ka van duh le si putum tu kha ca ka van duhmi cu khi caan remcang cem ah khan na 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 party pawl he khan mu na nangmah tu i he khan a tuzan kan ram na timi kha va kan chim te law Oh. kha zan tu khan vaurawng ah khan special in mu atu hi ka US cozah le Kawlram kong le nanmah rianṭuannak ding kong kau he pehtlai khan hi kau deuh le thuk deuh khan i chim ruah khawhnak caan kha kan nei te lai. I atu tiang Pathian nih damnak damnak ti tikah na dam lo bu tein mu na si khawh tawk tein na cawl i atu ah naite zongah Mizoram in rak rami khuallian ka, ka uar taktak a biachimmi kha keimah pumpak ka ngaih tikah mu keimah pumpak hmanh sawm hmanh khi ka duh i mipi nih ngai hna seh ti hi a bia kha khi ka duh bak mi ka si. Cu tluk cun a biachimmi kha kai lung hmuih i miphun le ram caah future a kan neih piaktu kha na kan sawm piak khawh i kha a bia a ngaimi kan um lai ngai lomi kan um lai zeiti awk ṭha lo kha cu ti khawh tawk kha si. Le kha bantuk thil na kan tuah piakmi cungah khan kan i lawm taktak. Ya, a karlak ah vun Chinlung ka kal lai a kan ti rua ka ti. Ve ah CBMC a thlacamnak nan kan ngei piak lio ah khan mu ka kir hnu ah. Chinlung ah va kal lai ti oh si si si. Si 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 a va kal khawh te tha chin chin hnga ani kha si. Mi komh zong a thiam a bia zong kha khi tam taktak miphun huap in hmual nei taktak in a kan chim rial piak khotu ruahnak ṭha ṭha a kan neih piak khotu si le kan i lawm nangmah cung zong kan i lawm amah cung zong kan i lawm khi caan remcang tu cu van hngak rih u si la si ahcun si tuzan i si adong adongnak van chim duhmi cu ka putum siseh dim dim siseh nan cung kan i lawm a rak kan zohtu a rak kan ngaitu comment ṭha ṭha kan petu a bik in chawva thazaang a van chuahtu kha kha nan cungah khan ka van chim thlu cawk ti lai lo le kha kha nan cungah kan lawm tuk le atu i MOD timi Ministry of Defense timi operation ca hin cun nai tel lo ahhin cun a ṭha bak lai lo. A ṭha bak lai lo. A chia lai ti kha atu i kan dothlennak future hi atu kanmah kut cung na kut cung bak khan um ve ka kut cung bak an um ve kan ralkap hna kut cung ah um ve i kan dihlak te kut cung bak an um na kut na sam lo khan cun va cei hna seh sung si a sung khan he ai ai khat ko cun a sung khan hlah si ti na duh bak a si ko taktak ko si ahcun na kut kha samh ve bak law chuah ve khakha atu MOD operation min nih tlang kan au mi a si cucaah cun atuan a tlaitu kha tu tan khi kan au pah dih ko lai vaurawng zong hin a ken kip khan an au ko i khakha ai fonh dih tu ahhin cun khaka operation paoh kha a thazaang kha a tlangpi ai fonh dih cu ke kha e ti an nih e an nih e ti mi bia kha kan buai ti lo tu cu ral doh ral tei paohpaoh kha ai khat dih a sullam ai khat dih kan ṭangṭi dih cang kan lung ai rual dih cang lungrual lonak bia chimmi kha cu kan pom ti lo kha kha amah anmah pumpak khi tlamtlin lo chambau bia tu kha si cang tiin kan pom cang hna cucaah cun khatikhan lungrual ṭanrualnak ṭangṭi hna usih law thazaang chuahṭi hna usih.